kali. Ason ke non ason le gari motor, lapu le tovar ta ave, alanglitum inghun arve tomon chasi phun pensi ilitum alongri aphan nangpalongpilo. Alanglitum kachepaduk ajoine si pini abang ilitum abangke, pini dak abangke, mane abangke voreng avarsai klemlo, komane abangke dak doctor nangmanlo, mane abang engineer nangmanlo, mane abang IAS officer nangmanlo, mane abang ACS officer nangmanlo, alanglitum aphan, lasi ilitum kai amat ta kachetene pu abang heno dagi, alanglitum ahirjume abang kai dokok aphan ta kedo pen Semson Sing Ingti atum akemang, akengkam, maheta ilitum a family member atum adan, ilitum adan chuniri tekanglo, je Semson Sing Ingti akemang along kapapleng nunji aphan abangphutin a Karbi arat atum hadak ilitum klemdun rapet, damdun rapet nangpo. Lapen pini ilitum apor apor pen nangkok, Semson Sing Ingti le punoi, ma Khorsing Terang aphan le punoi, lapen Langkung Habe le punoi, ma even Mahatma Gandhi aphan le ilitum chikimo nangkok. Alanglitum abangke ilitum alongri alongpat apor isi ahut ekerai pi abangphu. Alanglitum keklem kachepaduk, alanglitum a blessing pensi pini ilitum abang dak rengdok rengni pen dolonglo, pini ilitum dak maheta ilitum dak Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Department lo, latum abang tame ilitum aphan Semson Sing Ingti alun tame parjuponlo, lasi labangso alun tame aphrang abang alun o, non abangke Semson Sing Ingti alun ta ketemi atum ta doyai, lasi pini aro alanglitum aphan chorolo, bangphutin aphan ta puthot ka-remind asonsi nangdolo, Semson Sing Ingti alangli kai aphan alun alam. Son dak thasi, pini alanglitum kachupo nangklem pikang, nangdam pikang ajoine si pini ilitum dak Karbi Anglong tame aphrang abangke ilitum District Council pulo, non abangke vangthuchot Autonomous Council pulo, lapen non Article 125 amendment alongsi chokchedetlo pulote dak abangke ilitum Autonomous Territorial Council padam dopo, labang ta ilitum dak prapjin pen longpo. Halahui abang ta ilitum klem ponbom, dam ponbomlo, lasi pini dak tame ilitum aphrang